Liza si hairaga makut aniduna mamaiduna khumjilaga hiki kappi nga kapla matung kari khalakpano khangdi tarakliba mapidu su taithoi fukhawgoli aduga dressing table matakta leiriba likli flower pot to tap pairaga wall da thomlaga thugai aduga likli machit atumbado makutta pairaga makut amaduda thinjin bawri Nancy di ngasai gi tawri mungdo yengaga thamoi pena noklaga leibani Liza na tawri bado hobudagi uribani adubu changsilaga khamdokti kumai yenglaga lei Andresu makhol ama takhibaduda Liza gi ka tamna chensilai mi chensilakpa makhol tabaduda Nancy do thungjinda fatleishilaga leikhre Andrew da chensilai Liza na tawrmiba phimam do ubada pakhatna inama Andrew da chensilaga Liza dagi ligli mache tumuli aduga Liza gi lingzum ani da pairaga inama kaino nang tawrisibo as khutsi I ngakta ngairini haima laibaktasu I ngakta Asi haraga Andrew do mangak to kitang lekhatlaga Ima nini idumcha dada inama se kaino matawri amta lao Andrew do Liza da mu onsilaga Liza gi makutta pairaga Sibu kamai tawrino ha inama khummo nang tumina leido kaigino nang da chawga saunabra da chawna phubra ba si aingon da haruse kanana kedawrino haibin inama Liza do tumina phamdana lei Andrew gi pakum pidi Nancy su Andrew na mi kaukibadada pakhana jensen basaraga haima kedawrino sidia je ma hoido da kaubiruchu makhada loina lehobani amta da dramali hoi hoi kauraki Nancy do apabi sadana mayam do kobo jenthokre Liza do kablam badusu lepkre tumina leikre inama kaino nang tawrise se khumo kaino ba tumi leirise kanana thugari nu si myam se as I myam se ga se hagul doctor jase Liza mamitagi mapido tap tap tar aga peri peri Andrew da muni yenglaga Andrew Thawai nuaitana Andrew gi ngaksamduda khangkon konsilaga o khongna kapkhalai Andrew su gyan pumamami Liza gi matau se gyan tade mayam dusu Nancy na pau tamlubadagi mari mari jinsinari Liza na tarumlibadu ubada lembi memthoi rasiga do pakhana jinsilaga Liza gi asukpa singdo tap tap pairagi yengi lembi se am pakhana Liza kaino tawrise si kanana tawrido imauda kanana tawi Rasina inama doctor chanaba tawsi laibak ta sisoi Nandosu nakanda lepaga Liza gi asukpu singdudi yenglaga mama noi ngangnaraga leirano imause doctor dong tapuna ba tawsine Limbina Liza hagusise doctor jasi aikhoi sanadi kadai de lekhreya sana Liza do ingna tapna mong hadana baba ai kisi am sokpa natida Doctor Jatrasian Yaro Ayi Moda Kanana Kedawi hai Makung Lamukula Maturiki Baba hai Sanana Kedawi Mem Toina Liza Walukan Asing Mahayusi Kamai Natau Kibano Liza Asing Mahaydi Semjin Tazilaga Kumlai Idomcha Ai Cook Ngoroktana Kutsina Pot Sidang Hapani Adudaki Boom to Salaga Cook Sinawadi Sinkibani Aduka Kutsi Nandodo Liza gi semjin chazilaga apuroi bu kallaga khumlakpa pakumdo tabada mabungning penjaraduna Liza gi walo dringai da phatkakli yare baba loina gyan tar henba ngasi mi harki jasilo nang da jau thirusi nang na tei maso ise manani ma hanane thik tawraga khanglani ahin bana baba hai mama madumja rasiya imaudo purakane hospital da chalam Aikoi sune mi puraga laki aduga jail da namsingi hera mana gi imuda tathi ta wena to buya brado Liza do ipapa kana baba jumdari khangan bi gano aige se dawdi khutta kitang sokhi bani ai modi atangmi imaugi dama imungi amadi mapuroi bu ningjabi pumna maktagi imauna thoibin imaugi dama aikoi nu jingjaw gum liblibasini landa lalun imau sidi Nongmu natra nongmudi nangi na kongkon laga haizaragani
ꯅꯪꯅ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯆꯠꯄ ꯇꯜꯂꯒꯁꯨꯅꯦ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯀꯧꯍꯟꯒꯦ ꯕꯕꯥ ꯑꯩ ꯀꯤꯁꯤ ꯇꯧꯔꯤ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯀꯧꯕꯤꯔꯨꯔꯅꯨ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯖꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯎꯕꯗ ꯅꯦꯟꯁꯤ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯄꯣꯛ ꯄꯣꯛ ꯆꯥꯛꯄ ꯍꯦꯟꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯀꯥꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯨ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯅꯥꯟꯊꯕꯤꯔꯛꯏ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯀꯧꯔꯤꯗꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯧꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯤꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜ ꯆꯠꯁꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯧꯔꯁꯤ ꯁꯤꯗꯅꯦ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯤꯞꯁꯤꯁꯤ ꯑꯍꯦꯟꯕꯁꯨ ꯂꯥꯏꯖꯗ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯂꯥꯟ ꯇꯧꯔꯝꯂꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯍꯦꯟꯕꯁꯨ ꯈꯪꯂꯤ ꯕꯕꯥ ꯆꯠꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯕꯗꯨ ꯊꯤꯔꯨꯁꯤ ꯊꯧꯔꯤ ꯄꯨꯜꯂꯒ ꯋꯥ ꯁꯥꯖꯩ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯁꯥꯟꯗꯁꯤ ꯃꯥꯅ ꯄꯨꯡꯗꯣꯛ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯦꯔꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯐꯨꯕ ꯃꯤ ꯂꯦꯝꯅ ꯊꯥꯔꯣ ꯅꯟꯗꯣꯒ ꯑꯍꯦꯟꯕꯒꯗꯣ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯊꯤꯕ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯏꯖꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯃꯟꯕꯗꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯇꯞꯅ ꯍꯤꯞꯊꯍꯜꯂꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯔꯒ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯀꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯁꯨ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯒ ꯀꯦꯐꯦ ꯑꯃꯗ ꯐꯝꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯁꯦ ꯊꯥꯖꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯩ ꯊꯥꯖꯗꯦ ꯀꯅꯥꯒ ꯊꯦꯡꯅꯕꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯒ ꯊꯦꯡꯅꯕꯅꯤ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯁꯦ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎꯁꯨ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏ ꯌꯥꯝ ꯀ꯭ꯂꯣꯁ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯅꯩ ꯍꯥꯏ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤꯁꯦ ꯒꯨꯋꯥꯍꯥꯇꯤꯗꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯒꯨꯋꯥꯍꯥꯇꯤꯗꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯅ ꯗꯦꯜꯂꯤꯗꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯐꯣꯟꯁꯨ ꯆꯠꯍꯟꯗꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯒꯨꯋꯥꯍꯥꯇꯤꯗ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯕ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯣꯟꯗꯣ ꯂꯧꯊꯣꯛꯑꯒ ꯃꯦꯂꯩꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯒ ꯀꯥꯞꯃꯤꯟꯅꯕ ꯐꯣꯇꯣꯁꯤꯡꯗꯣ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯤ ꯐꯣꯇꯣꯁꯤꯡꯗꯣ ꯎꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯇꯔꯪ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯦꯂꯩꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯈꯜꯂꯨꯗꯦ ꯃꯥꯅ ꯃꯦꯂꯩꯒꯤꯗꯃꯛ ꯋꯥꯖꯕ ꯃꯦꯂꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤꯗꯨꯒ ꯃꯦꯂꯩꯅ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝꯗꯨꯒ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯥꯏꯌꯣꯟꯅꯔꯤ ꯃꯥ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯐꯥꯎ ꯐꯝꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎꯏ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯗ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯅ ꯄꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯁꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯁꯨ ꯃꯃꯥꯏꯗꯣ ꯂꯩꯊꯣꯛꯑꯒ ꯒꯝ ꯒꯝ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕ ꯄꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯇꯥꯟꯅꯔꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯣ ꯒꯥꯔꯤ ꯀꯥꯒꯤ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯅ ꯍꯥꯊꯨ ꯍꯥꯊꯨ ꯏꯇꯥꯎ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯈꯪꯇꯥ ꯇꯥꯏ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯗ ꯃꯃꯥꯏꯗꯣ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯄꯣꯊꯥꯔꯨꯒꯦ ꯀꯣꯛꯁꯦ ꯄꯨꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯔꯦ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯀꯣꯛꯇꯨꯗꯤ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯨ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯦꯀꯣ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤꯁꯨ ꯈꯔ ꯈꯜꯂꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯣ ꯒꯥꯔꯤꯗ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯀꯥꯈꯠꯂꯒ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯗ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯗꯅ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯒꯥꯔꯤꯗꯣ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯒꯥꯔꯤꯗ ꯊꯧꯅ ꯊꯧꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯦꯂꯩꯒ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒ ꯀꯥꯞꯃꯤꯟꯅꯕ ꯐꯣꯇꯣꯗꯣ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯗ ꯁꯪꯁꯪ ꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯃꯆꯤꯟꯗꯁꯨ ꯄꯦꯟꯗꯅ ꯁꯣꯟꯖꯩ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯊꯥꯖꯅ ꯊꯝꯕ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯒ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯥꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯕ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯝꯗ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛ ꯈꯟꯕꯗ ꯇꯨꯝꯕ ꯆꯥꯕ ꯈꯪꯗꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯉꯥꯎꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯉꯝꯃꯤ ꯅꯪ ꯌꯥꯝ ꯉꯝꯃꯤ ꯃꯦꯂꯩ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯑꯒ ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯃꯒ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕ ꯉꯝꯂꯤꯕꯗꯣ ꯅꯪ ꯌꯥꯝ ꯉꯝꯃꯤ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯧꯏ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃꯗ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗꯦ ꯅꯪꯒ ꯄꯥꯎ ꯐꯥꯎꯅꯗꯕꯗ ꯑꯉꯥꯎꯕꯀꯣ ꯗꯦꯜꯂꯤ ꯇꯥꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯤꯕ ꯆꯠꯄ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯅꯪꯅ ꯆꯠꯄ ꯃꯐꯝꯐꯥꯎ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯇꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯅꯝꯊꯥꯛ ꯇꯧꯕ ꯅꯪꯗꯤ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯈꯪꯗꯕꯤ ꯅꯁꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯖꯕꯗ ꯊꯤꯕꯤꯅꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯥꯠ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯣ ꯃꯁꯥꯗ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯏꯉꯥꯡ ꯉꯥꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯄꯤꯁꯨ ꯇꯞ ꯇꯞ ꯂꯥꯛꯏ ꯑꯁꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯣ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯖꯤꯟꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯣꯇꯦꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯪꯂꯒ ꯋꯥꯏꯟ ꯕꯣꯇꯜ ꯑꯃ ꯂꯧꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯔꯨꯝꯗꯨꯗ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯋꯥꯏꯟ ꯕꯣꯇꯜꯗꯣ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇꯨꯗ ꯊꯛꯄ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯣꯐꯥꯗꯨꯗ ꯃꯀꯣꯛ ꯉꯥꯊꯔꯒ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯗꯣ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯏ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯅꯟꯗꯣꯒ ꯑꯍꯦꯟꯕꯒꯁꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯕꯨ ꯊꯤꯕ ꯌꯥꯕ ꯃꯐꯝ ꯊꯨꯡꯂꯦ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯕꯁꯨ ꯑꯣꯐ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯤꯕ ꯌꯥꯕ ꯊꯤꯔ ꯃꯇꯨꯡ ꯔꯟꯕꯤꯔꯒ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯒꯗ ꯄꯥꯎ ꯐꯥꯎꯅꯔꯤ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯅꯟꯗꯣꯗ ꯁꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯕꯨ ꯆꯥꯏꯔꯒ ꯊꯤꯅꯔꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯗꯣ ꯍꯣꯇꯦꯜꯗ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯐꯪꯕꯗꯒꯤ ꯅꯟꯗꯣꯒ ꯑꯍꯦꯟꯕꯒꯗꯣ ꯍꯣꯇꯦꯜꯗ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯔꯨꯝꯗꯨꯒꯤ ꯊꯣꯡꯗꯣ ꯁꯠ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯏ
Nandodo aduga sofa da tumliba punsibagi manakta prapap changsilaga wa amta haidabi punsibagi mamaituda Nandogi khupakduna se thazali punsibasu khangpre khangmi aping aphaigom pukhagolai Nando su asawbana heman khidana mamit kado ngsangang sinkre sorry mapa oiba mahaksu thaini gi majing phatabado mikuptuda phudori wala ngamta haidabi punsibagi furit collar do pairaga chingkhali punsibagi mamai nakna yam nakna changsilaga nangna tawris karin punsibasu mapagi madawtuda thakkiba waingi nisagan khre mamai do hangani yengba ngamdi lukthakre tumina khumo nangna tawris karin nangna pamni sikarino nangna ibu kari oina khanbano ha punsise phagiro hayo hayo luhongbase phagira nasana yana luhonglaga lawkhibu nupi natro luhonglaga numit mangani tarukni ka amata leminariba nangi nupibu nangna nungsiba ngamdriba karigino nangna yek thukpa nupidugi wakhalda ngau chatnarga leiba yabro midi nangbu kawkri lamlan bamga lekri nangna ngawbagum lehuri sikarigino nang nupa natabro nangna imubu nungsiba ngamloidabu oiragadi karigi luhongba yaribino migi macha nupidu phagiro nangna sanai ngomongda sanaba yabro punsibasu mapagi pakumamda pidi machi lengdana lepaga adumak leng ahenbado mapagi matawduda kimandana maklak thakthakni aga leikri khangdokpasu ngamjadri Nando punsibagi furit collar do khangtha thadoi nangna ingoda sanariba karigino ai wangang musaro nangga iga luhonglamdaida kari hainaki nupa oina puklaga haidokiba wasu ngakpa ngamdab nang aigi isa nate ai nangga leiminaba ngamla Nando magi license gando puthore se nang aibu hatpa ngamgadab ichan nangna dumaina tawgadab saruk aibu nongmuisina kapa khalo se nangi na khuduna aibu kaptuna halo nongmaido punsibagi tampakta pop thadai punsibasu nontharaga mapido tap tap tari masadusu thak thak nigle Nando su majada dak tawba lepti punsibagi tampakta nongmaido muglauraga magi makoktuda nongmai matonduna nami phare nangna igi wa majit amata tadrabanina ai isa ithanta siragani Nandogi matawdubada ahenbado khunjel hauna baba kaino tawrisibo punsibasu ithak thakana mamairu yengkhali Nandona nongmai namlaga lerembaduda yam pakana fukhagolaga Nandogi makhongda golai baba ai lali baba dumai tawgodo nacha boina hatubiyo baba nacha himdre ahenbana Nandogi nongmaidu muli punsibasu Nandogi makhong kolaga kapi tanjaduda lesembaga Ranbirga sichinsilai henba Ranbir baba se puthokro ai punsibaga wari sanagi ahenbaga Ranbirgana Nandogu mapanda puthokre lesemana punsibabu lingzumduna paraga chingkhali aduga yam sauna walduna namsili nangna pamisi kai aina laisa sokladi ai saukani haidaba hojik laisa ro oyuriba phibam do kari nangai ga mari tatna pam ha nangna igi chenbu kishulaitena khanbe yaba lesemana mo punsibagi mamai da kinna anira ohumlak thinjili punsibasu wamta haidi tumina sumlei punsibabu amuk chingthuklaga sofa da gyan tana phamali aduga masu phamthari nangi nuksiboina khan migi nuksibari nanga shu khandam nang tamasa khangro midi macha khanglamoina khanbro laizana di nongmata magi awabdu nangon uthokhiba leibro wafamse ai makna di nangon hainingdab adugu losinduna thambada nangna laizagi thamoida umduna chagyo meja kana khangda kapchariba ningba kaini hingliba punsido nangna khangdana leibro ai pamri punsibadu ngasai makai wanganglamdrabasu lesembagi marung leiba wa mayam du tabada hangi kaino lesema nangna hariba mayamse ai gyan tadri taroi nangdi taroi nang yam phattaba mini itaw nangda thamoi kaiba nati aigi chalaisasu thamoi kairibani punsibasu ngakna lesembada onsilei madi kaigi thamoi kairib aine thamoi kairise nangi wakalse aidi nokni adudani nangse nasagi da khanma mini haise itaw masu mini nangna pakhang oirido adumaina masu le shabi oriklibani nangta nupi korapa nati masu le shabini nungsinaba nupa leiramuidaba nati leiribani nang wakaldo kita khantadridu kaigino haitaw nangna ngasi melegi wakalda angawmagum leiribado adudagi hena
ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯝꯖꯤꯡꯕꯒ ꯀꯥꯏꯅꯕꯗ ꯀꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯝꯒꯅꯤ? ꯃꯥꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ? ꯂꯝꯖꯤꯡꯕ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯀꯅꯥ? ꯂꯝꯖꯤꯡꯕ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯔꯥꯜ ꯁꯨꯡꯂꯩ ꯂꯩꯇꯅ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯀꯥꯏꯅꯈ꯭ꯔꯕ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯕꯣꯏꯐ꯭ꯔꯦꯟ. ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯕꯣꯏꯐ꯭ꯔꯦꯟ. ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯕꯣꯏꯐ꯭ꯔꯦꯟꯅꯤ ꯂꯝꯖꯤꯡꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ. ꯃꯈꯣꯏꯅꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕꯅꯤ. ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯗ ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯏꯆꯟꯗ ꯍꯪꯉꯨ, ꯃꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯕꯅꯤ. ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯅ ꯂꯥꯏꯖꯒ ꯂꯝꯖꯤꯡꯕꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯛꯄꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗ ꯂꯤꯔꯝꯃꯤ. ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯇꯥꯔꯒ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯏꯖꯗ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯈꯜꯂꯨꯔꯒ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ. ꯃꯄꯤꯗꯨ ꯇꯞ ꯇꯞ ꯇꯥꯔꯤ. ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ, ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯀꯌꯥꯝ ꯋꯥꯅ ꯈꯪꯂꯝꯒꯅꯤ. ꯃꯊꯣꯡ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯕꯨꯁꯨ ꯀꯥꯏꯅꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅꯁꯨ ꯃꯥꯕꯨ ꯏꯟꯊꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯤꯗꯕ. ꯃꯥ ꯀꯌꯥꯝ ꯋꯥꯅ ꯈꯪꯂꯝꯒꯅꯤ. ꯏꯇꯥꯎ, ꯅꯪ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯌꯥꯝ ꯇꯥꯃꯟꯗꯦ. ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯥꯏꯁꯤꯗꯤ ꯐꯖꯅ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯒꯗꯕꯅꯤ. ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ, ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯝꯃꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯕꯨ ꯅꯥꯊꯩꯔꯝꯂꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯑꯕꯅꯤ. ꯅꯪꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯇꯕ. ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯕꯕꯥꯍꯣꯏꯒꯤ ꯏꯖꯠꯀꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯠꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯒ ꯂꯥꯛꯑꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯔꯨꯝ ꯊꯨꯞꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯟꯗꯅ ꯃꯦꯂꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯅꯪꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯏꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯤ. ꯅꯪꯒ ꯀꯥ ꯑꯃꯠꯇꯗ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯖꯒ ꯃꯦꯂꯩꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯥꯡꯗꯝꯅꯗꯨꯅ ꯊꯝꯒꯅꯨ. ꯆꯥꯡꯗꯝꯅꯕꯁꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤꯁꯤꯅꯤ. ꯃꯦꯂꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯂꯩꯄꯝꯗ꯭ꯔꯤꯁꯤꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯖꯅꯗꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯗꯨꯅꯤ. ꯅꯪꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯏꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯝꯂꯒ ꯃꯥꯅꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯀꯔꯝꯅ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯅꯤ? ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯊꯣꯠ ꯃꯦꯡꯕ ꯍꯥꯏꯁꯤꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯄꯣꯜꯂꯤ. ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯗꯕꯗ ꯀꯣꯛ ꯊꯥꯗꯒꯅꯨ. ꯂꯥꯏꯖꯕꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ. ꯃꯥꯕꯨ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ. ꯑꯗꯨꯗꯇ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯣ ꯇꯪꯗꯨ ꯂꯩꯇꯥꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ. ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯗꯦ. ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯑꯉꯥꯎꯕꯒꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯤ. ꯃꯥꯁꯨ ꯑꯩꯒꯨꯝꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯥꯏꯕ. ꯑꯩꯅ ꯀꯞꯂꯤꯕꯁꯤꯒꯨꯝ ꯃꯥꯁꯨ ꯀꯞꯄ. ꯂꯥꯜꯂꯤ, ꯑꯩ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯂꯥꯜꯂꯤ. ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯤꯔꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯝꯂꯨꯕ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯜꯂꯤ. ꯑꯩ ꯐꯠꯇꯦ. ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤꯅꯤ. ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯣ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯗ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯗ ꯔꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯇꯞꯅ ꯊꯣꯔꯛꯏ. ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯅꯟꯗꯣ, ꯔꯟꯕꯤꯔ, ꯍꯦꯟꯕ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ, ꯕꯕꯥ, ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ. ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯍꯧꯕꯅꯣ? ꯕꯕꯥ, ꯃꯥ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯕꯕꯥ? ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯁꯦ ꯕꯕꯥ. ꯅꯟꯗꯣꯁꯨ ꯃꯆꯤ ꯂꯦꯡꯗꯦ, ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩ. ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯁꯨ ꯀꯞꯂꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩ. ꯃꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯑꯍꯦꯟꯕꯗꯣ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯤ. ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯅꯝꯂꯒꯗ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯗꯅ. ꯗꯥꯆꯧ, ꯅꯪ ꯁꯤꯗꯅꯦ ꯀꯞꯄꯅ ꯀꯥꯟꯅꯔꯣꯏ. ꯏꯇꯩꯃꯗꯣ ꯑꯥꯗ ꯏꯈꯦꯡ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯩꯍꯧꯔꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯄꯅ ꯐꯅꯤ. ꯃꯥꯅ ꯐꯨꯔꯒꯁꯨ ꯊꯅꯝꯂꯒ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕꯅꯣ ꯀꯥꯏ ꯄꯦꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯁꯦ. ꯅꯣꯏ ꯎꯕꯗꯅꯦ ꯑꯩ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯊꯤꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ. ꯔꯟꯕꯤꯔꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯕꯨ ꯍꯧꯒꯠꯄꯤ. ꯅꯟꯗꯣꯗꯣ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯗ ꯈꯣꯡꯀꯥꯞ ꯑꯃꯅꯤ ꯊꯥꯡꯂꯒ, ꯍꯦꯟꯕ, ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯁꯤꯜꯂꯣ. ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯁꯅꯥ, ꯅꯪꯒ ꯏꯃꯧꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯈꯩ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯕꯕꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯤꯟꯗꯅ ꯀꯧꯔꯛꯀꯅꯨ. ꯕꯕꯥ. ꯑꯍꯦꯟꯕꯅ, ꯍꯣꯏ ꯕꯕꯥ, ꯊꯣꯛꯄ ꯍꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯣ. ꯑꯩ ꯗꯥꯆꯧꯒ ꯊꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯒꯦ. ꯅꯟꯗꯣꯁꯨ ꯍꯣꯏꯅꯤ ꯃꯥꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ. ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯁꯨ ꯔꯨꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯏ. ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯑꯍꯦꯟꯕꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ, ꯍꯦꯟꯕ, ꯂꯥꯏꯖ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯍꯧꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯥ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦ? ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯑꯩ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ. ꯌꯥꯔꯦꯕ ꯗꯥꯆꯧ, ꯅꯪꯅ ꯏꯇꯩꯃꯗꯣ ꯇꯞꯇꯥꯏ ꯐꯨꯊꯔꯒ ꯊꯅꯝꯃꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜ ꯆꯠꯁꯤꯁꯨ ꯌꯥꯎꯗꯕꯅꯤ. ꯏꯈꯦꯡ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯩꯍꯧꯕꯅꯤ. ꯀꯩꯅꯣ, ꯑꯩꯅ ꯐꯨꯕ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇ ꯈꯤꯇꯪꯗꯤ ꯁꯣꯛꯍꯧꯕꯅꯤ. ꯑꯇꯩꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯩꯝꯇ ꯇꯧꯔꯝꯗꯦꯗ. ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯐ꯭ꯂꯥꯋꯔ ꯄꯣꯠꯀ ꯊꯨꯒꯥꯏꯍꯧꯔꯤꯗꯨꯗꯤ ꯗꯥꯆꯧꯅ ꯅꯠꯇꯕ꯭ꯔꯣ? ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯩꯝꯇ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯝꯗꯦ. ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯃꯣꯔꯛꯇꯤ ꯊꯥꯈ꯭ꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯨ ꯃꯥ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ. ꯗꯥꯆꯧ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯇꯩꯃꯅ ꯊꯨꯒꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯖꯥꯠꯅꯤꯗꯅ. ꯌꯥꯏ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯇꯩꯃꯁꯨ ꯌꯥꯏ. ꯅꯨꯄꯥꯗꯅ ꯗꯞ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯣ? ꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯈꯔ ꯇꯧꯗꯧꯅꯤ. ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯅ ꯃꯔꯛ ꯊꯠꯂꯤ. ꯌꯥꯔꯁꯦ, ꯅꯣꯏ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯇꯣꯛꯑꯣ. ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ. ꯂꯥꯎ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ, ꯅꯪ ꯍꯣꯔꯦꯟꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯖꯕꯨ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯣꯀꯣ. ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯄꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯇꯥꯍꯜꯂꯅꯨ. ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ, ꯆꯠꯁꯤꯜꯂꯣ. ꯑꯩ ꯃꯥꯕꯨ ꯋꯥꯍꯜꯂꯔꯣꯏ. ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯃꯣꯏꯁꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯨꯕꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯕ ꯉꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯂꯒꯦ.